Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eçé uggwá bái ekkuare bángi bángi hoi aiccí. Kintu hór hór asé. RSA ye zettót zut gorí dhañço gorí mare, eéñta yá RSA ói zaibói goi. Hotodin ekkána zettót nizam mari tákibo, yá baade RSA r fiçor uore uñr bañdíbo. Iín óilde duniyair niyom eri. Toi iín añára hoilé añáráre social media r mazé berai dóri aró ibá ofaáti goré, ibá ofaáti goré hoi galali goré dóro na. Samme to oboicce iín nam dóri dóri onora hoi aiyó na, añára incállah nam dóri dóri hoiyum. RSA r sam berai, RSA r sam beraiyóre fet faledde prai. RSA r sam berai fet faledde, ar Allah hefazot gorouk, hayat biddí gorouk. Háfez Ataullah sáb, ze hólot foijjé ar kúne bánna háibo néki? Ar kúne dec azad nogoríba, mori giyói tóile añáráttu ham nogorá foribó. Duniyaittún iínor dai daitto anewala ummotoré digiyói Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zaibar ottót sáhabaye keram ókkolóre fikír ziyán asé yíante diyóre ummotor uore diyóre giyé goi, yían kiyamot foijjonto imandare nobiwala fikír, Allar Kuranor hókum ahkam, anewala ummot zun asé, nobi rosule zendilla goijjíl endilla, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot ókkole yó gorí zaibo ham yían. E hísabe ibá mori giyé ham nogoijjóm, zeddúr nobi rosul ókkol, sáhabaye keram ókkol, tabin, tabe tabin ókkol duniyaittú giyé goi, ham bon ói giyé néki? Yíanor silsila kiyamot foijjonto táibo to. Imandar ókkolor ham to ín, imandar ókkole ín goríbo. Toi yá, Háfez Ataullah sábor átot mazé dec yían azad óibo buli tohón Allaye garanti gorí no de. Oboicce íba mehénnot goijjé, mehénnotor folafol hámaká faibo incállah. Gór, bari, zaga, zobin, ayaci, bou fuain sári, jihadore sámne di Arkanor zobinor azadir bouta uçáibálla íba aiccé. Íba emtahanot foijjé. Emtahanot foijjé mane tañára íbar bonnai goijjóm. Ar íba duniyaittú giyé goi, íbattú boyos óiye, íba zaibo de endilla ham ín, íba ín nizeré nize nezam ókkol bañdí diyé de ín moidanottú lamadde, onora nofúnon néki? Zará biyakkol ókkole hoór, te thiañ nodiyum, eén goijjum, eén goijjum, tuáñrar thiañr harone, aññí onor galor harone Arkan azad óibo néki? Allar gulam, Allattú zetókkonor mazé monca ó. Har biyaiya maar fuar andare moiddóme yían azad óibo de becók Allaye zane de, honikka hono nozane. Kintu añára kucíc gorát tákiyum, cesta gorát tákiyum, zalem ókkolore dat báñga juab diyat tákiyum. Yían óilde añárar ham. Sára pitibit musolmanor uore durdoca, durobostá, musolmanor uore nefaki ói giyé de tolla, ezzone ezzone protihingsa ói giyé de tolla. Ar Háfez Ataullah sáb ziyólot fori giyé, hór hór komandar ókkol ziyólot foijjé, ham te bon nái, ham te gorér. Te íba nezam ókkol bañdí di, íba uggwá murubbi de ail. Murubbi íba duniyaittú giyé goi. Añára ham yían mon gorí félaibo, en to hono noó, yían de Islam noó hono. Íba to oboicce eddin na eddin lorai gorédde, cóhid óito na, zaito na, endilla hór hór bibinno kentonmentor mazé, gáñthir mazé, ei murubbi ókkol cóhid óiye de nái? Tuñí cóhid ói giyé buli, fotome 9 Oktoboror mazé, 25 Agostor mazé tuñí cóhid óiye buli ham ki bondo ói giyé né? Aró aggúaiyé no zadde. Yar fore íbar nezam bañdí diyé de, nezamor haskarbar ól, murubbi ókkole, endilla baádul bagor fuainde, bak ókkole Arkanor zobinottú gúcana dedde né, dhak dedde né? Ín buzí lowa foribó to. Toi uún óilde asól óilde sambaraiya RSA, cúida cúida maroiya ar safe safe hañdiyóre áñçoiya. Fúñth óile mani fissá zaiboi, fúana hór hoijja óiye húndale salai zaiboi. Eén ekkán thaim aiyér uá. Maroiyaye mari, moroiyaye mori, dec yían zetót azad óibo, e lal samaraye muti diyé de, lal kuttaye bádam accá kuñire muti diyé de, zará zar gohól asé, uúne Arkanor zobinor mazé etthó fetthó zuún gorib koi hoiyóre híngsa gorér, uúnoré duñraibín tuáñrar ham noó. Añára na bisar goijjóm de, añára na eçé hókumot goijjóm de, añára na hañsari tasari bañdíyore eén goijjóm de, hókumot salaiyum de hoibó. Kintu moribár thaimot, marar thaimot, morar thaimot, thiañ foicá dibar thaimot mazé uún duré. Óde óde zar thaimot, marar thaimot, morar thaimot, óde de gorib guruba zuún asé, onórar kempor mazé soón sai. Endilla hotábattára hoilé fáñt gorí óre át tuli féla de, nogod nogod neelor goi de, óde óde gorib guruba zuún asún. Mastor, moloi, dhaktor ún nái eçé. Hozon dhaktor asé, hozon mastor asé, hozon moloi asé. Sai, óde óde amam bái ókkolori ham ín gorédde. Ín goríbo de amam bái ókkole. Ín zattar ham néki? Ín foicá olar ham noó to asóle. Foicá olaye sótka herat de hom goré. Fokot fári féle gutaite gutaite de sótka herat gorib gurubaye goré de. Hozon dóni óle ín goré de. Asé, nái de noó. Mouloiyó asé, nái de noó, mastoró asé, cótor mazé fañszon faiba de. Mouloi fañszon faiba de, dhaktor fañszon faiba de, kintu cótor mazé 90 zon faiba de awam ókkol, hom cíkkito manúic ókkol. Arkanor zobinor mazé zan dedde, mal dedde, rot dedde, bou fuain rari, bou fuaindóre etim banai féler, beçiaindóre rari banai féler, fuaindóre síñor banai féler de, ótote gorib gurba ókkole jihadore bukot loiyé de, Kuran ar hádisore bukot loiyé de. Cóhidor arzu laikké de, arzu rakí jonnotor acá gorédde de, hetta fatta zun asún. Tiyá kiyá no zar, ehón malor obab nai, fiilor obab nai, honó kissúr obab nai, tiyá kiyá no zar, foila de unora baza dila. Asé to dhoóñr dhoóñr mal ókkol, plane félai fare de, intu asé loiyóre zo, mastor ól, dhaktor ól, computer salai fare de, zo na, zati fare de, no zar de no na. Endilla mastor tuar de no fatto. Etollá un óilde sambaré ARSA ókkol, un ARSA nam besi besi óre fet faledde ókkol, sontrasi ókkol un. Un honó ARSA noó un. ARSA re divide goróiya. Hotodin for for gail don, hotodin for for ustad halot bóle en ói giyé, dhai ói bóle en ói giyé bóle, Thailand border giyé bóle, Sheikh Burhan bóle en giyé bóle, Karar bóle en ói giyé bóle, Amir sáb bóle uikká giyé bóle, folana bóle, dosana bóle, en bóle, on bóle, ete social media gal ekkán asé mari diyére, clip ekkán lamai diyére zaibói. Gal basol hottún. Tin óilde cúida fati. Islam fissalam hoódde, e mamala endilla óiye de. Foror fua théli dibo na, nizor góre fissá di félaibo. Un óilde endilla ARSA, un hakikotan asé na. Hakikot cúkkor thaimot, dukkor thaimot, uiba ARSA, cánti, ocántir thaimot Arkanot zeton foijjonto lorai soler, toton foijjonto théli di, nizor zanar de mal, nize yó háçoni háçi, nizor báiyoré, nizor fuaré, nizor faijja aijjaré, nizor egana gucíre, nize yó ziba mehénnot goré, íba óilde ARSA. Hé, te uitar bonnai goríbo, uitar bonnai goríbo, hotodin itar bonnai goríbo, sóge deikké de na? Elzam lagai lagai, elzam lagai lagai, manúic ólor un ARSA noó, un ARSA name kolonki, buijjó né? Te ARSA zun un Arkanor mazé, ARSA zun ar mehénnot gorér, ARSA zun asún ziyolot, omuk somot, mehénnot gorá to táibo kiyamot foijjonto. Un Allar gulam ól. Allah taala sóittokaror mujahed zun asé, unore Allah hefazot goríbo hoiyé, Allah hefazot goríbo, ar moijjé de óile Allah taala jonnotor meheman banaibo. Bul óile maf gorí diyon. Assalamu alaikum.